Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Lambai kumpulnya dulu. Oke, baik. Sebelum acara kita mulai, pertama kali Mas ucapkan dulu terima kasih kepada Mama DR, nah, beserta suami tercinta yang telah mempercayai Mas Bro untuk menghibur acara akikah hari ini. Mudah-mudahan acara kita sesuai dengan yang dimaksud, dikabulkan oleh Yang Maha Kuasa. Amin ya rabbal alamin. Sebelum dindang pantun dimulai, perkenalkan Mas Bro minta izin jo maaf, kok ado beko salah kato, salah pantun, ataupun salah bagarak bagurau beko, mohon dimaafkan, tak lepas dari hanya sekedar gurauan di acara baitu. Sebalik itu, mari sama-sama kita berdoa biar hadiah bisa dibawa semua oleh peserta Hakim yang hadir pada hari ini. Pengidangnya Mas Bro Piliang, Belian Hakim dari anu, dari ngidang ya, dari ngidang asli, tinggal kumpul. Baik, sebagai temu pembuka, lambai kupanya dulu. Kita hoyak boleh main sama-sama lah. Alah, tahu cara mainnya? Ambiak namo dulu, habis tu kita main beko, sabaris limo lubang. Kalau lah panuah limo lubang, tu lah panuah manang namonyo. Kalau lah manang, hadiah diberikan oleh Pak Haji Edo. Lambai kupon, kita mulai dihoyak lah ya. Dengan membaca bismillahirrahmanirrahim, kita mulai kupon pertama. Lambai kuponnya. Bismillah, yuk. Dunsanak kanduang saudara tulang. Tampek bautang hati, tampek batanyo, tampek saiyo sabato. Sabalun dindang pantun Mas Bro mulai, kok ado salah kato, salah puji, mohon dimaafkan. Lai dimaafkan? Oke, kita mulai bersama Mas Bro Piliang Belian Hakim di acara akikahnya Hana dari Mama Dira Haji Mahrez. Lambai kuponnya, yo! Yang di jalan hati-hati, jangan sampai terjadi kecelakaan, ya. Dilaci si kudo balang, nan duo gancang larinyo, ditompang oto mamanggilan, naiaklah kusadiako, lah naiak rang mudo-mudo, tagalak si kusia bumi, baa kaba dunsanak Mas Bro, yo dimulai main kini ko. Hati-hati sanak mangando, kok hanyuik tangguang resiko. Apo kini nomor nan tabaco, apo kini nomor nan tabawo. Danga. Si Inem suka tertawa, tertawanya ha, ha, ha. 62 angka terbaca, 62 nomor terbawa. Sambuang nomor kembali, hati-hati sanak maisi. Tanjuang Tiram si Batu Baro, 83 nomor nan tibo. 83 tolong ditando, 83 itu nomornyo. Marapi Gunuang Singgalang, paliang tinggi nan paliang gadang. Danga. 90 nomor tabawo, 90 nomor tabaco. Alun ado urang nan punyo, alun ado urang nan suko. Diangkek nomor, diangkek, apo nomor kini didapek. Hati-hati sanak manyurek, kok manang hadiah didapek. Danga. Begini nasibnya barang, berdendang mencari makan. 68 tolong tandakan, 68 nomor yang datang. Disambuang nomor kembali, alun juo ado nan sudi, alun juo ado nan punyo. Rang Pauah bakudo limo, bajalan di hari sanjo, 75 nomor. 75 kini tabao, dikuncang, digoyang kasero. Asik, gerak. Hati-hati ya, yang jokinya, tolong lama-lama. Kaladang dari kaladang, kaladang batanam pisang, alah sudah kaleng diguncang, diangkek nomor dari sarang, apo nomor kini tabaco, apo nomor kini tabao, bajalan Siti Rohani, malenggok si Nona Kayo. Nah. 20 nomor tabao, 20 nomor tabaco, bajalan si Kuniang Lansir, yo wajahnyo sabana kameh. 54 nomor didapek, 54 tandoi disurek, disambuang nomor kembali. Barapat di Danau Toba, ado angko 42, 42 angka yang datang, belum juga ada perubahan, diangkek nomornyo sayang. Lah pulang puncak baburu, dapek ruso si balang kaki. 71 di kartu, 71 tolong tandoi. Lah malang nasib si joki, lah tagak tiang gantuangan, ciek kanan, ciek di kiri. 11 tolong tandoi, angko 11 kini nan tibo. Baa kaba dunsanak Mas Bro, nan tagak di paliang muko, dikocok, digoyang mangko sero. Asik. Spesial untuk Barong. Lagi. Kisah dikana juo, kisah kito nan lamo, samaso kito baduo saliang jatuah cinto. Janji saiduik samati, bulan bintang jadi saksi, kini apo nan tajadi, bakisah hanyo lai. Si Bungkuak rajin ka ladang, pai pagi pulang patang, angko 5 kini nan datang, angko 5 dunsanak pasang, bermula kita berbeda, 45 tolong ditanda, 45 angka yang tiba, belum juga ada yang punya. Garam biasa tandang labek, baminyak di tangah kuali, bapasan Mas Bro saketek, acok-acok undang kamari, 34 nomor didapek, 34 liek disurek, disambuang nomor kini ko, hati-hati sanak manjago. Jalujua jalan ka guo, anak balam makan padi, 72 angko tabaco, 72 kini nan tibo, disambuang nomor kembali, alun ado urang nan sudi. Alah. Alun. Eh, tukang kelarong. Bikin iko yang sangko baru mau. Ayo lanjut. Come on. Sip. Lah datang angko keramat, 17 tolong dicatat. 17 alun ado punyo, baa kaba dunsanak Mas Bro, diangkek batu diangkek, si Ajo pulang mamudiak, 74 nomor didapek, 74 ameh di surek. Disambuang nomor kambali, alun ado urang nan sudi, pindah kilau urang tiku, diatua jo tali pandan, ado angko 61, 61 sanak tandokan, panglimo pulang bajalan, tibo di rumah panglimo pingsan. Limo sambilan tandokan, limo sambilan angko yang datang, belum juga ada yang menang, diangkek nomornyo sayang. Terang bulan tarang cuaco, nak mudo bamain cinto, ampek baleh nomor tabao, ampek baleh tujuah angkonyo. Si anak duduak bamanuang, bamanuang di hari sanjo. Angko duo kini nan tibo, angko duo alun ado punyo, ah. Capek. Ah, pacah taluah. Ka muko, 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 Diak. Muko langsuang. Pacah taluah ka kawan. Check it out.